Hello, muntina um viewers ho jouse nabonchauvin kalemna chibai kahin bol kit uvin. Tuni jong hin houlimna khat nanei kit uhitin. Tuni houlimna diu chu thilha le lhagao buh chungchang ho. Thilha lhagao chungchang hi ina sei diu ahin. Thilha ho hi GMFDI mun hoa jong hin thilha tampi hi athat tauvin. Chule, lhanchang ti ho jong hi aum jin. Thilha hi kithat thei mong ham, kithat thei lou ham, ti hi Bible a pansa hin vet diu hintin. Chule, thilha hi Pathen in asem ham? Ahilouleh, thilha hi amaho le amaho civilization anei uva, acha le anao nei thei uva, mu thei louva, human society banga hi amahon jong society anei u hidem, ti ho tabang hi lunggel le Bible a kona imu khamkham u sharing hin nei diu ahin. Tulai hi, tulai khovel hi GMFDI thu in alo dim tan, Pu Monzo toh, Pu Sonneo toh, GMFDI te nasatah a akijil lai tah u ahin, chule e-gospel jong ahin, nasatah a tulai hi akibol lai tah u ahi jeh in, YouTube ho jong amaho ngan ngan a pah lah lah jingin, Facebook lah hinla, WhatsApp lah hile, amaho hin social media hi alo dim soh tauvin ahi. Hiti ahi jeh chun, mi abang kimkhat in, tulai Pathen thu dang ingei a jong la tamtai ti ho tabang ho hi akija in, chule, tulai hi alou thei lou a ihon doh le, amaho kihouna ngan chang ho hi adoh tan ahi. Hiti ahi jeh a chu, hitabang dinmun laitah a inampiu lhagao lama ding ahin. Alou thei lou khat chu ahi tah jeh a chu, eipi chu hijongle, lungkot kihong puma, taona toh thoh a, Pathen thu adih pa chu iti kahet thei ding ham ti pa hi Pathen koma taona inei diu, hiche chu eiho dinga poimo pen ahi. Mi hi mo damdam pou hitin, Pathen thu joh hi adih ipi ham ti pa hi Bible a konin kholtoh go jou te ti hi keima dinna ahi. Mipi hon ibol khel khat u chu, mi Pathen thu a akinel a, akidin te mana, eiho khat ipanpi mana, itoilu uva ikihou vang u hi adih pon ahi. Hijeh a chu, hiche ho hi ina chih thei jep uva, discipline neitah a i um uva, akinel ho ha nel a ikinel sah diu, adih chu eihon, Berea mite ho banga Bible a kona adih pa chu hung kiphongdoh ding ahi ti pa chu ilungthim a koi utin, hijeh chun, umdan themtah in Christian hindan dol tah in hing u hitin, Christian chon ding dol tah in chon u hitin, Christian te ham ding dol tah in ham u hitin, pao u hitin, social media jah ho hi chingthei u hite ti pa chu amasapen in opening note in kahin seinom in ahi. Tulai GMFDI thu jeh a nupa kikhen dih dih ho jong chu kikhen ding ngaito dauvin lang, chule dongma kikhen ho jong chu ana kibot tan, ana bot tan jing dauvin lang, ana jop ham ham uvin lang. Ajeh chu tu hi inampi uva dinga lhagao lam hile, tahsa lam hile, transition period ahi tah jeh a chu hitabang dinmun ilhun u ahin, phat chomkhat hainem diu hitin, hile hen, hiche hi i overcome diu ahi. Phat hung kikhel ding, ni hung kikhel ding, tua decision namo lah phut phut ahile, ajou tengle nanga dinga semphat theilou, kinungle theilou, kisihna pa chun nahin lhun den ding ahi. Hiti ahi jeh chun, ima jouse hi extreme behseh louvin, adih pa ahung potdohna ding pa hi lungning tah in ngah u hitin, kina lou beh a hitabanga chu ngah khom angaiyin, ajeh chu athutan ding chu nang nahipon, athutan ding chu Bible hisah ding hi apoimo ahi. Tulai hi tahbeh sei dingin, bazar lai che jongle, phone ging jouse chu GMFDI thu kinelna ahin, lampa mem joh khat hihen lang, thei joh khat hihen lang, gari tol khat hihen lang, ichena jouse a, hiche thu bou hi agingin ahi. Hiti chun kei jong hi, kanui amo jat in, mun khat na lengthei ne dinga kaga kum pa ahile, hiche lai chun nupi ho jong chu anao lah lah uvin, hiche thu ho hi, GMFDI thu hi, mun tina kilha ho hi, kamo nuijat jengin ahi. Ipi chu hijongle, kasei nom chu, hiche ho hi ipi jeh a um thei ham iti ahile, inampiu hi khantouna mano ahi. Masanga chu Kangpokpi khalah kho umpoi tite in ahiuvin. Ahinlah tuvang hin mi gamdanga aum ho jong eiho gama ahung lhung thei tan ahi. Aphalam hihen lang, aselang hijongle, hiche tabang GMFDI muna thil kibol ho tabang hi gamdang mi, mi khangtou masa ho nasatah a hiche ho hi amahon jong ana go through chu ahin, ana experience u ahin, eiho gama hung lhun thei ho jong hi Alangkhat a igel ahile, leiset kochong, ning kochong a chengte ho jong hitobang in ahin phah thei ta ahile, vannoi leiset hi akhangtou mong mong ahitai ti pa chu mudoh theina aumin ahi. Hiti ahi jeh a chu tua hi masang laiya Pathen thu kihil ho jong min ana mo hil hil a, mi khat in ana sei ho, ana mo tahsan san jeng ti khang chu ahi tapon, hitobang chun nasatah in transition hi aum tan, Bible them jong tampi um tan, theologian, pastor tampi um tan, chule mi jousen Bible hi henlang labu hijongle akivet thei soh tan, literacy rate asang mama tan, hiti ahi jeh a chu inampiu hi nasatah a Pathen thu hetna a jong kikhelna lentah um ahitan ahi. Masanga mi khat in mun khat na Pathen thu sei a che a, Bible phatah a eiho pao a um masanga chu, amaho hin ajah jah ho hi aga sei jiu ahin, evangelist masa khat chun, amin jong seipong katin, tu masang chet chun ama chu ana mollim tan, ama chun mun khat na hin aga che in, Pathen thu present aga bol dan chu ivet na hile lungset umtah le, ipi ham khoto umtah, nuijat jong um, chule iga ngaito a hile kipapi jong um mong mong ahi. Ajeh chu kho khat na achena ahin, Jonah thusim aseina ahin, ngapi in Jonah avel e ti ding pa hi, Jonah in ngapi avel e tia hi thusim chu aga sei ahin. Hiti chun ahung kile in ahile, phat chomkhat jou hin mun khat na Bible khat mi kom khat na aga sim kha in ahile, hichea chu ngapi joh in Jonah avel ahi ti pa chu ahin hetdoh phat in, aga le che kit in hiche lai kho a chun, hiti chun amasa kahung sei chu kasei khel ahi, ngapi joh in Jonah avel ahi tin aga le lhep kit in ahi. Hitobang dinmun a chu, ipi ham, mi ana kimol ahin, ahinlah tuhin Bible insung a inei tauvin, ami chan cheh in Bible inei tauvin, hitobang lom lom a Pathen thu kisei ho jong chu aum tapon ahi. Chule mipi ho jong hin adih adih lou pulpit na hung kiphongdoh ho hi lhekhen theina anei tauvin ahi. Ipi jeh ham itile eima cheh in Bible ikisim thei tauvin, chule ase apha, adih adih lou ti ho hi eihon isimdoh thei tauvin ahi. Hitobang kikhelna lentah um tah jeh a jong hi, tua jong hi next level, level chom a kikhelna thah beh hung potdoh ding dinmun in aum tan ahi. Hijeh chun tuhin amol hi tapouvin, tua hi akhangtou hi tauvin, hiti ahi jeh chun tua kinelna ho jong hi alah dan nathip louva, mihem khat chu ato alu a nahou va ahile akhangtou lou nahi, ti pa chu ahin, mi akinel ho debate hoitah bolsah a, constructive tah a debate abol u hi vet ding apoimo ahi. Chule inampi uva hin kho ol ol in ahung vah in ahi. Lhagao lam thil a hin nasatah in khomuna ihin nei tauvin, tua jong hi ol ol a ina che dih louna ho, imu dih louna ho hi ol ol a hung kilhem lha ding, kiche tah a muna pa chu Pathen in eihin peh diu ahi. Tua hi Pathen thu hi adih adih lou pa hi hoitah a ikhol chet diu pa hi poimo ahitan ahi. Ajeh chu nang khut a um ahi. Na pastor pa, na houbung lamkai, ahilouleh na houbung na umna chun achepi mana chu nang chu hiche lai sunga chu um sunga kikhum nahi jeng poi. Nangma mimal in Bible hi adih adih lou, nachepiu chu adih adih lou, jui dia pha ahi ahilou chu nangma mimal in kikhol theina tha nanei in, kikhol theina potential nanei in, nasim thei in, nahe thei tan ahi. Hitobang dinmun ihi tah jeh uva chu Pathen ithangvah joh diu, taona puma, ipi ham, Pathen thu hi ingailhih uva ivetchil diu hi poimo ahi. Tulai in eiho hin Jesu itahsan jing a le huhhing ahi itiuvin, Bible in asei pa hi don talouvin, Bible in ipi sei hon le Jesu itahsan pou le ti dan khat hin icheuvin. Hijeh a chu mi tampi hin Bible hi anol tan ahi. Jesu Christa tahsanna chu hoiya kona ki foundation ding ham itile, Bible a akisei bang banga ibol hi tahsanna dih ahi. Tahsanna dihlou jong um thei ahi. Jesu katahsan e tia, eiman alangkhat a aseilou khat, inop nop ibol pa chu, hiche chu tahsanna lhing ahipon ahi. Hiche lai a chu, hitobang a chu, lungmong tah a na um kha ahile, Satan in nalhep lungmong ahi. Hijeh a chu, Jesu natahsan ahile, Bible a um bang bang a hi natahsan ahile, hiche chu tahsanna dih ahi, ti pa chu kaga sei hintin, thumakai kaga sei ahi. Hiti chu ahin, tua hi, isei nom pen u topic a ihung lut diu ahitai. Thilha hi, GMFDI ten jong tampi athat tauvin. Masang lai in thusim kana jah ho jong chu, mite ho hi athi teng uleh lhan ana chang jiuvin. Hichea lhan channa dinga chun mithi kisilna, mithi ana sil jiu ahin. mithi ana silna, ana sopna khun chea khun amaho akisil jiuvin, amai ho akiphit jiuvin. Ajeh chu amaho ngaito dan a chu hiche mithi kisilna tui a chu akisop uva ahile thilha ten amu thei lou ahi, tin, hiti chun amaho ana tahsan uvin, akisil jiuvin. Lhan a chun single barrel ho, ahilou le thalpi ho akichoi uvin, jan a angah jiuvin ahi. Amaho ngaito dan a chu, jan le thilha ho hi hung jiuva, lhan a chu hung kichem jiu, lhan ahung khut jiu, ti tobang mithi ho chu ahung neh jiu, ti ho tobang concept hi ana nei u ahi na. Hitobang ahi jeh a chu lhan hi ana chan jiuva, thilha chu ana kap jiu ahi. Hichun thilha chu ana kap jiuvin ahile, akap lih jiuvin, ajingkah a gavet u le thangkim ho ana thi ji, ti ho tobang thusim ho hi akija in. Ahinla chu chu eima, ei chapang in, imit tah a kimu lou, inu ipa te ho, ipi ipu te ho, hoilai lai ham a kona hung kija son ji ahi bouvin. Hitobang chu adihchat, adihchat lou jong chu akimu, akihepon. Chule Oipu Sunneo message hung kithotna khat na jong, ka inkote hi, keiho hi kapu kapa te ho hi lhanchang te kahiuvin, atin na, hitobang khat jong chu um nalai in ahi. Ama jong chu koi hitam, khatvei personal teng kihoupi le kanom lheh jeng in ahi. Hitobang chu ahin, lhan achan teng le ipi abol jiuvam ti ho chu het nom aumin, hiti jeh a chu khatvei jong le special episode in jong ana bol kit u hitin, ipi hijongle, mithi ana chang jiuvin, thilha ana that jiuve, ti pa chu, GMFDI ten thilha tampi kathat uve, ati pa toh hin ahung kisam kei in ahi. Ahile eiho folklore ho, thusim lui ho ivet na jongle, mihing toh thilha ho hi ana kidou jiuvin, amaho ana chenkhom lai phat u ana um e, tin jong akisei in ahi. Ana kimu thei lai phat u aum e, ti hin thusim ho ana um in ahi. Ahinla chu chu thusim ahitan, ipi hijongle amaho chu ana kidou thei u, ana kithat thei dan uvin thusim mun chom chom a hin jah thei in aum in ahi. Ahinla tunia isei diu hi, thilha itiu hi ipi ham? Thilha chu tha thei, mihem in tha thei ahi dem, ti pa chu, hiche pen chu main topic hung hi intin. Thilha kiti teng le, eiho concept ma hi, eiho ngaito dan a hi, ipi ham, ganhing kidang Pathen thilsem jat chom beh khat dan tobang in concept aum doh in ahi. Ahinla, Bible a kona ivet na hile, thilha kiti hi thil dang ahipon, thilha kiti hi vantil gilou ho ahiuvin ahi. Hiche hi atam hi hoitah in ana vel ngei kit un lang, vantil gilou ho. Vantil gilou ho chu hoiya hung kipan ham? Vantil gilou chu iti um thei ham, iti ahile, Pathen in vana hi Lucifer hi vantil ho jouse lamkai in asem in ahi. Hiche vantil lamkai a asem pa chu kiletsahna ahung dim tan, hiche kiletsahna jal chun Pathen laltouna pa chu ama hi ahung chang nom tan ahi. Ezekiel bung 28 chang 14 a pat a chu ivet na hile, Lucifer kisem dan chungchang hi mu thei in aum in ahi. Hichea imudoh theiu chu ipi ham itile, Lucifer kiti hi Satan ahi masanga chu vantil pipui ahin, cherub ahin, ama hi covering cherub akitin, Pathen mun theng le Pathen laltouna chu ama hin guard abol ahi, ti pa chu mu thei in aumin, chule ama hi perfect, chamkim keiya kisem, nolna behel a kisem ahi. Ahile chang 12 na chu ile vet na hile, ama hi chihna dimset le melhoi tah a kisem ahi. Thilsem jouse lah a melhoi pen a kisem ahi, aching pen a kisem ahi, Lucifer hi. Hiti chu ahin, ahinla, chang 17 lang chu ivet na hile, ama chu ahina ho jal chun kiletsahnan ahin lunvuh tan ahi. Hiti chun Pathen laltouna ahin chu tan, ahin deicha pan tan, lungthim set chu ahin vop pan tan ahi. Hiti chun vana hin gal ahung kidou lo tan, ama ding chun mun akimu tapon, chule ama nungjui ho sese, vantil hop thuma hop khat sese chu vana konin peidoh in ahung um tan ahi. Hiti chun amaho hin mun ahin hol uvin ahile, hiche lai leiset hi amaho hin pansahna ding mun hin headquarter in ahin nei tauvin ahi. Hiti ahi jeh a chu ihet diu chu Lucifer le anungjui vantil ho jouse chu vana um lai uva chu vantil ana hiuvin, tua leiset a aum tah jeh uva chu Satan, evil angels, vantil gilou ho, ahilouleh Satan, lhagao phalou kiti ho chu ahung hitan, eihon tua thilha, thilha iti ho hi ahi tan uvin ahi. Hiche Satan ho chun leiset a boina ahin sem diu ahi ta ahile, Pathen in ipi jeh a amaho hi apetpet na chu ana hedoh jing lou ham ti jong hi dohna um in ahi. Ahinla Pathen in hiche chu ana bol ta hen lang hile, vantil dang ho le leiset danga chonsetna lhalou mihem ho le tu hiche leiset a hung cheng ding mihem ho hin Pathen dihna chu amudoh tahtah jou lou diu ahi. Chule ginmona adim ding u, Pathen chu kichatah a hou diu ahi. Ajeh chu amahon thusim ahet diu chu, eiho jong isuhkhel nikho le tua Lucifer le anungjui ho kibol bangbang a hi eikibol diu ahi, ati diu. Hiti ahi jeh a chu Pathen chu ngailut mana ahou diu, ajanle diu hi jou louvin, Pathen chu kichat jeh, out of fear, kichat jeh a Pathen chu aserve diu ahi tah jeh a chu, hitobang chu Pathen system ahilou jeh a, Pathen in amaho chamtah a, eilungcham tah a Pathen ngailut jal a ihou ding pa le serve ibol diu pa hi Pathen atup joh ahi. Hijeh a chu Satan le asottol le ho hi ivet na hile, vannoi leiset a aumnau hi kum 6000 hung lhing ding ahitan, hitobang phat sunga hi amaho hin ipi proof anei uvam iti ahile, anatoh thilbol ho jouse, Pathen achounau le Pathen adouna ho jouse hi vantil pha ho hin avet uva ahile, Lucifer setna pa chu amudoh cheh cheh, amudoh cheh cheh, kichen cheh, kichen cheh jeng ahi. Apetpet chu ana that hen lang hile vantil dang ho hin doubt anei diu ahi. Ahinla tua hi doubt anei thei talou diu ahi. Ipi jeh ham itile kichehsahna Pathen dou ahi ti pa chu vantil chonsetna lhalou vana um hon jong amit tah in amu tauvin ahi. Hiti ahi jeh a chu Pathen hi adih a thutan pa ahi. Pathen in thu atan teng ahile dihte tolmang pon, a power misuse abol poi ti pa hi kicheh tah a vantil dang hon jong amu diu, mihem te hon jong imu tauvin ahi. Ahin vang Satan chu athohna ding nikho, athu kitanna ding nikho ahung nai tan ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Satan itiu hi Pathen in asem ahipon, ahin Lucifer vang chu, vantil ho vang chu asem in ahi. Amaho le amaho chu Satan kisoh u transform hi ahi. Agilou, aphalou ahi tah jeh a chu, nilkal ahi tah jeh uva chu, agilou pa Satan hung soh ahi tauvin ahi. Sela pha hetna puma hung kisem tha chu, amahon hiche deilhen theina chu misuse abol phat uva chu, tunia hi aphalou hung soh uva, Satan hung kisoh u ahi. Hia chu ihet diu chu, Satan iti ho jouse, vantil gilou ho jouse hi Pathen in khatvei a chu ana sem ahin ahi. Chule Hebrai bung 1 chang 14na lang chu ivet na hile, amaho hi mutheilou lhagao va spirit, spirit being, mutheilou lhagao va umthei ahiuvin ahi. Hijeh a chu thilha iti ho hi muthei a jong umthei u, mutheilou va jong umthei ahiuvin ahi. Chule mi sunga lhagao phalou, lhagao bohvop ho ivet na hile, Bible a chu ivet na hile, mi sunga jong lut thei u, gancha sunga jong lut thei ahiuve ti pa hi kicheh tah in mudoh theina um in ahi. Gancha sunga jong alut thei uve ti hi Jesu Christa phat lai in jong thilha bohvop khat anodoh ahile vohcha sunga alut uvin ahi. Hitobang chun mihem sunga jong umthei, gancha sunga jong umthei ahi ti pa hi mudoh theina um in ahi. Ahile amaho hi ipi ti khosa u ham leiset a hi? Eiho banga lou alho uva, kho asem uva, cha le nao anei uva, hitobang chu society, civilization anei u ahidem? Ahile mi tamtah ngaidan in thilha ho hi mihemte banga society in akipouvin, mutheilou kho le veng anei uve, cha le nao anei uve ti hi mi tampi in apom in, hijeh chun pastor tampi ho hin khosung lah nunga achena ho uva, khojet khopam lah a thilha cheng ho chu akho u amanna dingin taona amang jiuvin, anodoh jiuvin ahi. Nu Moi le Nu Parchi hung lai jong chun hitobang ho chu nasatah in abol lhon e ti hi akihen ahi. Hitobang ahi jeh a chu, eihon i concept u hi thilha ho hi mihemte banga muthei louva cheng dan, khosa dan in ngaitona inei uvin, ahinla Bible a chun hitobang chu muthei in aumpon ahi. Ajeh chu thilhate chu cheng jong kicheng lou u, anu apa jong um deh lou ahiuvin ahi. Ahin vang mihemte ho kiloikhomna ho hi itahsan nau iti puimang ding ham ti pa hi amaho natoh ahi jeh in, thilha jat chom chom inei uvin. Maltong, tiloi, sila a te, dama te, lhanga te, kola te, hoilai lai tiu ham, thingphunga te, hoilai lai itiu ham na, chu hi thilha tampi hi eiho hin itahsan dungjui uvin amaho hi muthei dingin aum uvin. Chule kausete iti ho jong hi thilha natohna ahi bouvin ahi. Achom beh a mihem thisan na kausete mong mong aum pon, thilha nam hoa kona chu na atoh ji a, hiche chu eiho het dan a kause itiu, iti thu bouvin ahin, achom beh a mihem a lineage a kause kiti hi umlou ahi ti pa jong kaga sei be nom in ahi. Thilha ho hi tha thei mong hidem ti pa hi lungboina lentah khat ahitan, lhagao meijai hal a ahile thilha thi jing kiti bang chu Pathen in aphal mong mong dem ti pa hi ngaitona thutah a gel akai in ahi. Ahinge, langkhat a chu Bible ivet na ahile, First Timothy bung 6 chang 16 na chun, Pathen bou hin thi theilouna anei ahi, ati ahile, thilha ho jong hi thi thei mong ding tina ahi. Hichu dih. Ahinla, mihem in tha theina dia authority kinei lou ahi. Satan that ding bou chu ajona keiya Pathen bouvin atha ding ahi. Mihem te hon itha diu ahipon, Pathen in amaho hi akicheina a meidil a asuhmang ding ahi, ti pa chu ana heu hitin. Tua hi koimacha hi Pathen in Satan that dinga ordain eibol lou ahi. Satan nodoh ding vang chu ibol thei uvin, Pathen Lhagao Theng kithopina jal a chu ibol thei u ahi. Ahin vang, Satan tha theina tha inei lou ahi. Matthew bung 25 chang 41 chu ivet na ahile, Vo gaosap chang ho, kakoma konin chemang un, Diabol le tillete dinga kikoi meilhum sunga chun lut tauvin, atin ahi. Hijeh a chu Diabol le atillete dinga kikoi chu hiche meidil chu ahin ahi. Revelation bung 20 chang 9 chang 10 chu ivet na ahile, ajona keiya, millennium jouva, meidil a, mei le kahna, Diabol le asottol le ho kisuhgamna scene chu akimun ahi. Hitin Bible in asei in ahi. Amaho chu alei vaikhah tan in alei lim in ahung kikhom un. Mithengte ngahphul chu khopi deitah chu ahin um kimvel tauvin. Hiche phat laitah chun vana konin mei le kah ahung khen amaho chu akavam tauve, atin ahi. Hijeh a chu amaho kahvamna ding chu, tua hi meidil umna ahipon, amaho kahvamna ding chu vannoi leiset kicheina mong mong, acheina mong mong hiding ahin ahi. Hiche hi ima jouse chonset le chonset podoh pa kisuhmangna chu hung hiding ahin, hiche la chu Satan ho hi kisumang bep ding ahi. Amaho hi mithengte hon athu atanpi nalai diu ahi, kum sang vaihom sunga hi. Hiti ahi jeh a chu tua thana ding tha hi koimachan neipon ahi. Satan hi ja kathat e, lhagao gilou, lhagao phalou hi ja kathat e, ti ho hi Bible in approve abol pon, Bible theology toh kitoh lou ahi. Hijeh chun koi hijongle lhagao meiya, lhagao gilou halmang a um ahile hiche chu jou thubuh ahi bouvin ahi ti pa chu ana heu hitin. Hijeh chun Pathen thu hi ahina bang banga Bible a akisei bang banga hi ipom thei diu hi poimo ahin, hiti ding chun eiho jong kigong u hitin, kalsang sep jing u hite ti chu kataona ahi. Sei ding tampi um nalaiyin, vanneicha in seitou jing diu ahin, tunia jong hi na comment na ngaidan ho jong nangman nahin share a, personal text jong nahin bol thei ahi. Alhung kia nahin ngai jeh in kakipah in, Pathen in phattheina boh hen, next episode a kimuto kit tau hite.